Inyigisho nk'izi, cane cane z'abakenyezi, akamaro ni kanini cyane. Ubwa mbere turuguruka mu mutwe kubera turaja hamwe n'abandi. Nk'akarorero, umukenyezi adakunze kuza muri izi nyigisho usanga ari muri ya migenzo ya kera: umukenyezi ni umunyakigo, umukobwa n'umuzezwanzu. Ni ukuvuga muri iki gihe tugezemwo, umukenyezi iyo bari mw'uko kuguma inyuma ataja hamwe n'abandi, ntamenya iyo iterambere ry'igihugu rigeze, ntamenya kuja imbere y'abandi nk'uku ngo ahagarare imbere y'abandi ngo avuge ijambo. Yo nta Gloriosa yadusigiye ikintu kinini cyane, kuko hariho nka twese turi hajya, hariho nk'abatangaye kumva umukobwa agenda mu rugamba kiriya gihe, bivanye n'iriya myaka afise, yari ibitangaza cyane kubona umukenyezi agenda mu rugamba, hanyuma akava ku rugamba akagaruka, akibaruka, n'ubundi agasubirayo, akemera agafata inkoho, akagwanira igihugu, kandi igihugu akagihabura. Ni ukuvuga bagarukanye demokarasi mu gihugu bw'itsimbatiro uyu munsi umukenyezi arimwo. Inyigisho nk'izi zifise akamaro kanini cyane, ndetse ku mukenyezi, kuko baraduhugura bakatwereka ukuntu twokwiteza imbere, ndetse tugateza imbere n'igihugu. Ku buzima bwacu bwa misi yose no bwa jewe nyene nk'umunyepolitike kazi, ndumva yuko ata gikorwa kizontera ubwoba. Ngiye gukora, nkore n'umutima wanje wose kandi mfise objectif. Turavye abakenyezi batandukanye bari mu bisata bitandukanye, bariko barakora neza, kuko ntawe turumva babwiye ko adashoboye. N'ikimenyamenya nuko tubona ko n'abandi babandanya kwinjizwa mu mabanga atandukanye. Ego, intambamyi ziracahari. Turavye imico y'Abarundi, hariho abakiri muri ya mico ya kera, y'ukumva ko umukenyezi aroye mu mabanga ya canke hariya, aba ataye urugo, canke ugasanga bamwise ayandi mazina, ko ari ishirasoni kubera yubahuka akavuga imbere y'abagabo canke imbere y'abandi bantu benshi. Ariko ibyo si bitigira birebire, benshi bariko barajijuka, ariho umuntu aguma ashishikara yumvisha yuko umukenyezi akwiye kuja ahabona, akaja mu bikorwa, kugira ngo na ba bagabo babere intambamyi abagore babo bumve ko abakenyezi ari abantu nk'abandi, umwe wese akwiye kugaragaza ico ashoboye mu bikorwa bitandukanye. Izo nyigisho ahubwo zirakwiye kubandanya, kuko mu myaka 5 turavye aho twavuye tukabona n'aho tugeze, turabona ko mu myaka 5 vy'ukuri abakenyezi baba bafise iyindi ntambwe bateye. Kuko turiko turimiriza ikiringo c'amatora. Muri iyo myaka 5 rero turabona yuko benshi bazoba bahuguwe, bazoba babona iyo turiko turaja, kuko uravye abakenyezi bari mu mashirahamwe, abakenyezi barumva iyo turiko turaja muri make. Rero mu myaka 5 turabona ko tuzoba dushitse ahandi hantu hashimishije. Birabafasha cyane, birabafasha cyane, kuko benshi muri bo biyagiriza kumenga ntibashoboye, muri bo biyumva kumenga intege nke zo kumenga ntaho boshika. Ariko iyo bumvirije intahe z'ababishoboye, abashoboye gushika ku mahangira atandukanye, nabo birabatera intege, bakumva yuko nabo nyene muri bo bashoboye. Izo ntahe rero zogwizwa kugira nabo babone abo babera akarorero, kuko benshi babishizemo kumenga ntavyo boshobora, ariko babonye ababishoboye barabona ko bishoboka. Iterambere rero kugira rishoboke nuko atawusigara inyuma, yaba umukenyezi yaba umugabo, bose bakumva ko igihugu ari cabo, maze bose bagaja hamwe kugira ngo ivyiyumviro vyabo byose bije hamwe kugira biterere mu iterambere ry'igihugu. Harabayeho abanca intege benshi benshi cyane gose, ariko jewe kubera nubwo nari mfise iyo ntumbero, determination, nabwirizwa kubandanya nubwo ibinci intege nyene vyari bihari. Je nabwiza kubandanya urugendo mpaka nshitse kwihangiro ry'iwanje, kuko umaze kuba userukira abandi uri ndongozi, ntupfa uko wifashe, uca ugenda nubwo wigengesera kugira ngo ube akarorero aho uba, mu vyo ukora, imbere y'abana, imbere y'umutware wawe, n'ahandi hose aho uca hose, kugira babone yuko Bwa burongozi, bwa bwizigirwa bakugirira vyari bifise ishingiro. Nta kintu na kimwe coroshe muri ayo mabanga abiri, haba gutunganya urugo ni ibintu novuga nti bigumye biremereye, haba muri politike hoho bikaza bigumye gusumba. Ariko rero bica bisaba yuko umenya kwitunganya, ukamenya umwanya wo mu rugo n'ibikuraba mu rugo, ukabwiza kwitunganya kandi ku mwanya wavyo, ugaheza ukamenya umwanya w'ivya politike. Vya bindi vyo mu rugo urabitunganya n'ingoga na n'ingoga, hanyuma uwundi mwanya ugaheza ukawuhebera, ukawuha politike, mugabo atana kimwe cisha ikindi.